J'habite dans un lieu magique, aux effets anxiolytiques, un espace argentique aux élans archivistiques. Y vivent des personnes encyclopédiques et d'autres plus fanatiques qui dansent frénétiques et rendent les rues isochroniques. C'est un lieu mythique, peuplé de vieux excentriques. Je suis devenu hyper critique et souvent inesthétique. Si tout vous y semble illogique, l'espace reste polyphonique, chargé d'une ancienne musique au relent monastique. Dans la rue des Écluses se baladent confuses quelques effluves diffuses qui la journée infusent. On y croise parfois recluses quelques vieilles muses qui ne sont que les anciennes désabuses aux airs de recluses. La rue des Écluses garde ses secrets bien cachés. Il faut y être resté, y avoir traîné, s'y être saoulé pour comprendre la population souvent vervitrifiée de la rue des Écluses, des us et coutumes partagées. J'habite un lieu magique aux effets maléfiques qui m'a rendu alcoolique sans être devenu phallocentrique. Mes voisins sont aussi mystiques et souvent ésotériques et m'entraînent dans des chants oniriques faits de petites voix liturgiques. C'est dans ce lieu mythique peuplé de vieux habits zésiques que j'habite, que je trafique et me promène sympathique, hélant les vieux asthmatiques et les jeunes plus méthodiques, laissant au vent mes pensées syllabiques et mes travers psychopathologiques. Dans la rue des Écluses se baladent confuses quelques effluves diffuses qui la journée infusent. On y croise parfois recluses quelques vieilles muses qui ne sont plus que d'anciennes désabuses aux airs de recluses. La rue des Écluses garde ses secrets bien cachés, il faut y être resté, y avoir traîné et souvent s'y être soudé pour comprendre la population vert vitrifiée de la rue des Écluses, de ses us et coutumes partagées. J'habite un lieu magique où personne ne parle fric. On y fait des micmacs, des macniques, sans rien de dramatique. On vit ensemble, c'est thérapeutique. Nous sommes une société micro-philanthropique. Le droit d'entrée y est drastique. On vous demandera un passeport antipathique métrique. C'est dans ce lieu mythique et plutôt romantique que j'ai posé mon sac scorbutique et mes relents gastriques pour vivre une peste la sarcastique avec de vieux scénographiques qui, du haut de leur chapeau conique, me font rire, espérer une vie moins panique. Dans la rue des Écluses se balade confuse quelques effluves diffuses qui la journée infusent. On y croise parfois recluses quelques vieilles muses qui ne sont que d'anciennes désabuses aux airs de recluses. La rue des Écluses garde ses secrets bien cachés, il faut y être resté, y avoir traîné, s'y être saoulé, pour comprendre la population souvent vert vitrifiée de la rue des Écluses, de ses us et coutumes partagés. La rue des Écluses garde ses secrets bien cachés, il faut y être resté, y avoir traîné, s'y être saoulé, pour comprendre la population souvent vert vitrifiée de la rue des Écluses, de ses us et coutumes partagés.